vanema võtta. Otsi endale paras, või? Tere! Tere! Algab meie järjekordne eelkooli tund. Ja tänamise tunni teema selgub alles siis, kui me oleme ära lahendanud esimese ülesande. Esimene ülesanne on selline. Mina küsin küsimuse ja sina annad vastuse. Kuidas me anname vastust? Käega. Märku käega, eks ole, just. Et selleks, et kõik ei saa koos rääkida, siis anname käega märku ja üks laps ühe korraga räägib. Ja kui te nüüd vaatate neid täppe, siis need täppe on siin kohe päris mitu tükki. Kus on üks? Näita kohe sõrmega. Kaks. Kolm. Järgmine on? Neli. Siis? Viis. Järgmine? Kuus. Siis? Seitse, kaheksa, üheksa, kümme, üksteist, kaksteist. Mitu numbrit on reas? Kaksteist. Nimeta üks. Kollane puuvili. Sidrun. Võta siit üks kriit, vaata missugune sulle meeldib. Ja ühenda üks ja kaks. Kohe ei ole ka. Väga tuli. Nii. Nimeta mõni punane mari. Palun. Punasestär. Tule siia. Võta värm. Ja nüüd tõmba üks, kaks ja tärn. Üks, kolme tärn. No, ulatad. Nimeta roheline aedvili. Kapsas. Tule tõmba neli, viis. Tubli. Nimeta oranž aedvili. Korkant. Vaata, kus on kuus ja kus on seitse. Nii, nimeta üks. Kollane aedvili. Kollane aedvili. Kartul. Nii, tõmba kaheksast üheksasse. Kartul on kollane tõesti. Vaheta värvusega natuke valge. Ei, oli roosas. Nii. Mõtle nüüdest jooma. Nimeta üks toit, mis on pruuni värvi. Kuula, lõpuni. Ja seda me sööme tavaliselt toidu kõrvale. Leib. Leib. No, punnita, punnita. Ja kümneni. Nii. Kuulge, meil hakkavad numbrid otsa saama juba. Kaks numbrid. Missugune jook on parim? Janu kustutaja. Vesi, piim, vesi. Ei ole veel? Mors. Mors, veel. Noh, kas on veel mõni hea jook? Piim. On. Piim. Aga kes ütles vesi? Noh. Nii. Tule tõmba kümnest üheteistkümneni. Kas on kaks korda? Nii, ole viga, kohe saavad kõik teised ka. Vaatame, kas on kümme. Näita, kas on üksteist. Üksteist on üleval. Oota. Näe, istu, astu siia ülesse. Nii. Opa, korra. Nii. Ja nüüd on küll selline lugu, et seda te vist jääte juba kõik, sest olete seda ühe korda juba öelnud. Nimetage üks valge toiduaine. Ma pean pitkosa. Kas meil? Ütleme, oota, kuule. Ütleme kõik koos. Üks, kaks, kolm. Viis. Sibul. Viis. Viis. Sibul. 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 Oi, kui palju tuli neid. Sibul. Aga vaata, mida meil siin päris valge on. Mis siit kokku tuleks? Viis. Mis siin on lõpus puudu? Viis. Aidake mul tõmmata see. Viis. Üks joo. Nii. Et pea. Assa, poiss, nüüd läks meil küll hästi, aga teil on üks tööleht. Otsi ruttu omale koht. Vaata, kas see tööleht tuleb sulle kuidagi tuttav ette.
nii. Tule, võta ruttu pliiats. Selle sama töölehe juurde käib ka veel üks lugu. Nüüd täna küsimus, et vaidlust lugu. Pane korras pliiats jaua peale valmis. Keera oma näoga minu poole. Et sa näeksid mind ka. Kuula. Üks, kaks, kolm ja märk. Algab uue tunni värk. Ära tõmba praegu jooni veel. Pidid pliiatsi puhkama panema. Nüüd siis neli kuni viis. Saingi kokku ühe. I. Kuus. Ja seitse. Mõnus maitse. Kaheksa ja üheksa. Kaheksa ja kümme. Varsti sõna kokku. Saame. 10, 11, 12. Kes veel sõna ei tea meist. Nüüd võta pliiats. Otsi oma paperi kohe üles kõik need arvud, numbrid, mida sa ütled. Kuula. 1, 2, 3 ja märk. Tõmba, joo. 1, 3, ja märk, otsi kõles, kus on üks. Alga uue tunni märk. Nüüd siis neli kuni viis. Sai kokku i. Kuus ja seitse. Mõnus maitse. Kaheksa ja kümme. Varsti sõna kokku saame. Ütleme koos. Varsti sõna kokku saame. Kümme. 11. Kus on 10? 11. 12. Kes veel sõna ei tea meist? Kes veel sõna ei tea meist? Mis sõna sa sai kokku? Vaata palun. Nüüd võrdle, kas sinu see töölehel olev piil on sama ilus nagu seal? On! Ei ole täpselt sama ilus nagu seal tahvli peal. Sinu on ka see piim. Mida sa siin selles kannus näed? Piima. Piima. Tõsta käsi, kes on piima maitsvad. Kes on piima nuusutanud? Kes on piima liigutanud? Teeme täna kõik selle veel läbi. Vaata, siin on igal lapsel on tops. Missugune on see tops? Väike. Veel. Ja vaata, kuidas piim voolab. Kus me saame neid juua ka? Jaa, loomulikult piim. Vaata nüüd jälle, kuidas voolab. Näed, kellel on, kellel pole. Kuidas? Palun. Missugune piim on? Palun. Valge. Missugune ta veel on? Võide. Ja hästi, missugune ta veel on? Nii. Missugune ta on? Valge. Ja veel? Maitse. Nii veel? Märk. Nii, veel. Kus on järgmis? Ja nüüd võta piima tops kätte. Nii. Nii. Mis kui panna? Ja nuusuta. Pole. Sa tunned. Ja. Mis lõhna sa tunned? Olen nuusutanud kinni kama. Mis lõhnaga ta on? Piima. Piima lõhna. Õige piima lõhna. Õige piima lõhna. Ja maitsed ta. Maitse hästi läheb. Jaa. Mis maitsega ta on? Mina vastan ta piima.
stopp, palun. Natuke magus. Mis sulle ta veel on? Külmake. Maitse vahepeal veel. Tuleta meelda, mis maitse tal oli. No, mis maitse? Kuidas? Kena. Kena maitse. Maitse. Nagu mingi pope. Lume maitsega. Kas ta on soe või külm? Külm! Pane palun oma piim natukene kõrvale, niimoodi üles, et ta, ära, et ta ei läheks ümber. Ole, sest ega me ei raatsi piima ümber ajata, on nii? Nii, kus kohast me piima saame? Lauta! Lautas? Ja lehmas! Nii? Lehmast! Lehma käest, õigemini, mitte lehmast. Nii. Lehma käest. Lehmad saame piima. Ja tavaliselt meie joomegi lehmapiima. Mis piima veel juuakse? Kitse. Kitsepiima. Näed, siin on kaks toreda kitse, kes... Pütra. Kes kitsed. Kodukitsed. Ma tean meil juuksed. Ja need kodukitsedel ka saadakse piima. Ma tean meil juuksed. Hobused. Aga tegelikult saab ka piima hobused. Kuidas hobused? Ikka täpselt samamoodi nagu lehmalki. Ainukene asja, et temale ei ole sellist udarat nagu on lehmal. Temalt saab piima ainult siis, kui on vasikas süüdi. Piimas on hästi palju kasulik asja. Piimas on kõvasti energiat. Annab meile palju energiat. Nii. Siis on piimas veel sellised asjad nagu rasvad. See on väga põnev. Saab praegu näeb rasva. Kas sa näed sellist asja nagu palk? Mis on palk? Vaat me ei näe. Need on lihtsalt siin sees peidus. Ja nad on selle valge värvi sisse ära peidetud. Ja tänu sellele, et need on siin ära peidetud, on ka piim meie jaoks hästi kaval ja hästi kasulik. Nii. Ja piim teeb... Ampa tugevaks. Tubli. Luud. Mis ta veel teeb? Luud teevad korda. Kõik valged asjad teeb tugevaks. Piim teeb kõik valged asjad valged tugevaks. Nii, näita hambad. Hambad teeb tugevaks. Katsu, kus kohas sinu luu on. Siin. Selle luud teeb tugevaks. Hästi tugevaks. Just. Nii. Ja nüüd kuule luuletust. Kasuks. Meile tuntud piim. Ütle kaasa. Kasuks meile tuntud piim. Anna jõudu jaksu. Ütle väga koos. Anna jõudu jaksu. Jookse. Mängi. Huuli. Riim. Ütle väga koos. Jookse. Mängi. Kuuli, riim, haigustele, annan laksu. Siis kui sa piima jood, siis sulle ei tule haiguseid väga sageli. Tõuse püsti oma koha kõrvale. Ja nüüd proovime seda sama luuletust teha kohe liigutustega ka. Seisa niimoodi mõnusalt. Nii et sul on kohe hea olla. Kaks jalga maa peal. Vaata, kas sul on piisavalt ruumi liigutada. Ja. Kui sul ei ole piisavalt ruumi, siis otsi endale hea koht kohe. Sa võid tulla oma tooli tagant välja. Kasuks meile tuntud piim. Anna jõudu jaksu. Jookse, mängi, kuuli, riim. Haigustele, anna jaksu. Kuule, sul on selge see asi juba. Ja. Võta endale preemiaks üks kõik piima. Istu oma kohale. Poest me võime osta piima pakiga. Aga kuidas veel saab osta poest? Kas keegi veel teab, kuidas poest saab osta? Ühest selles pudelist on ka. Nii, kuidas me veel saab osta? Kas keegi on näinud ka piima automaati? Jaa! On selline poes, on uhke suur piima automaat. Jaa, ja saad sinna topsi korra, siis tuleb piima ja siis kleebid teha. Võt! Nii. Aga kuna meil ei ole praegu piima automaati ja meil ei ole ka poodi, siis meie meisterdame endale ise piimakaki. Näed, lapsed on mulle siia juba ühe sellise vahva piimakaki teinud.
Vaata, mis seal peale on kirjutatud. Parim. Piim. Piim. Ja siia joonistas peale ka ühe vahva näo. Ja siis veel piimaklaasi ka, et klaasist on väga mugav ja mõnus juua, sest siis sa näed ka kohe, mida sa juba tõnneli. No, aga tassist ei ole ka. Peaselt on õnes, sest. Nii. Nüüd. Iga laps saab siit ühe lehe. Annus. Ja kui sa nüüd seda lehte hoolega vaatad, siis proovi lugeda, mis on sinna üles vasakusse serva kirjutatud. Mis on siia kirjutatud? Siia kirjutatud lõike leht. Ja siia on kirjutatud leht. Mis te arvate, mis te siis peate tegelikult lõpude lõpuks sellega tegema? Lõikama. Veel? Lõikama. Millega sa lõigata saad? Käärmitega. See tööleht tegelikult jääb teile hiljemaks lõigata. Ehk siis, kui meil on järgmine tund või kui teil tuleb järgmine tund lasteaias, siis te saate lõigata selle rahulikult välja. Enne seda me kirjutame iga laps siia piimapaki peale ühele tahtlile oma nime. Võta oma värv, kohe selline tore värv, mis sulle meeldib, ja kirjuta ükskõik missugusele nendele neljas oma nimi, sest see on sinu isiklik piimapakk. Ainult ees nimest piisab. Aamin. Ja nüüd, kui sul on ära näidast, panete lauale ja kirjuta teisele tahtlile parim piim. Me vaatame parim. Põhjavad. See on nüüd sinu piimapakk. Näita palun oma töölehti, mis on valmis on kõikidele teistele ka. Tõsta ka kõrgele üles ja ütle, see on minu piim. Vaata. Vaata just. Väga uhked. Ja tuletame veel meelde selle luuletuse, mis me enne õppisime. Nüüd tõuse püsti. Kasuks. Kasuks. Meile. Tuntud. Piim. Anna. Jõudu. Jooksu. Siis jääb meelde, nii et kui te hakkate minema poolt sinna oma rõma poole, siis te jääb kogu aeg saate teie poolt lugeda seda. Nii, alustame ja. Kasus meile tuntud piin annab jõudu jaksu.